Flowise AI est un outil qui rend incroyablement facile la création d'applications intelligentes puissantes sans écrire une seule ligne de code. C'est un logiciel open source gratuit qui a été développé en utilisant le framework extrêmement puissant de LangChain. Si vous ne connaissez pas LangChain, c'est un framework de développement qui permet aux développeurs de construire des applications alimentées par l'IA et qui a rapidement gagné en popularité. Flowise rend toutes les fonctionnalités de LangChain accessibles via une interface utilisateur drag and drop facile à utiliser. Ainsi, au lieu de devoir écrire un code compliqué, tout ce que vous avez à faire est de glisser et déposer ces nodes sur un canevas pour créer des applications IA complexes. Flowise est devenu une plateforme leader pour la création des chatbots IA et des agents pour les clients, et je peux vous dire qu'il est possible de créer des applications IA impressionnantes en utilisant Flowise. Il est aussi facile d'intégrer Flowise dans des sites web ou des applications en utilisant soit l'intégration embedding ou soit les points de terminaison API. Commençons par installer Flowise localement. Nous examinerons le déploiement de Flowise dans le cloud dans cette série, mais c'est toujours une bonne chose de commencer avec une instance locale pour le développement et les tests. La configuration est extrêmement facile et nous pouvons voir sur le site web de Flowise qu'elle implique d'entrer 2 commandes dans le terminal seulement. Cela installera Flowise sur notre machine, ce que personnellement, je n'apprécie pas. Donc je vous montrerai également 2 autres méthodes pour installer Flowise dans un dossier spécifique. Et si vous restez jusqu'à la fin de cette vidéo, je vais vous montrer aussi comment vous pouvez utiliser un script simple pour installer et mettre à jour rapidement Flowise. Pour utiliser Flowise, vous devez avoir Node.js installé sur votre machine. Alors rendez-vous sur nodejs.org et installez la version LTS de Node. Ensuite, ouvrez votre invite de commande ou terminal et entrez la commande npm install-g flowise puis appuyez sur Entrée. Cela installera Flowise sur votre machine. Si vous souhaitez installer Flowise dans un dossier spécifique à la place, passez à la méthode suivante. Pour la majorité d'entre vous, cette méthode conviendra parfaitement. Après l'installation, nous pouvons démarrer Flowise en exécutant npx flowise start. Cela démarrera un serveur local et nous pourrons accéder à Flowise en allant à localhost 3000 et vous devriez voir un tableau de bord comme celui-ci. Ainsi, chaque fois que vous voulez démarrer Flowise, ouvrez votre terminal, entrez npx flowise start et vous pouvez alors accéder à Flowise en allant à localhost 3000. Pour mettre à jour votre instance Flowise, vous pouvez simplement exécuter npm update-g flowise et cela mettra à jour votre instance Flowise vers la dernière publication. Et si vous vouliez désinstaller Flowise, vous pourriez simplement exécuter cette commande. Maintenant, pour la majorité d'entre vous, ce processus d'installation fonctionnera très bien, mais si vous vouliez installer Flowise dans un dossier spécifique, nous pouvons le faire aussi. Installer Flowise dans son propre dossier ouvre en fait quelques fonctionnalités plus avancées que nous examinerons au cours des autres vidéos de cette série. Ce n'est pas trop compliqué, mais cela implique quelques étapes. Après cela, je vais vous montrer comment vous pouvez télécharger un seul script qui exécutera toutes ces étapes pour vous en une seule fois. Pour cette méthode, vous devez avoir Git installé pour votre système, donc téléchargez Git à partir de ce site web et installez-le. Ensuite, allez au dépôt de Flowise. Je laisserai un lien dans la description de cette vidéo où vous pouvez y aller à partir du site web de Flowise en cliquant sur le bouton GitHub. Premièrement, cliquez sur Code, puis copiez cette URL, créez ensuite un nouveau dossier sur votre machine et ouvrez la fenêtre de commande. Sur Windows, nous pouvons le faire en cliquant sur cette barre d'adresse et en entrant cmd. Ensuite, entrez Git, clone et collez cette URL. Cela créera un sous-dossier Flowise et si nous l'ouvrons, nous pouvons voir tout le code qui compose Flowise. Puis ouvrez la fenêtre de commande dans ce dossier. Je vais simplement entrer cd Flowise et appuyer sur Entrée. Maintenant, nous devons installer les dépendances pour le projet Flowise et nous pouvons le faire en exécutant la commande yarn install. Si vous exécutez cela et obtenez un message d'erreur, quelque chose ne va pas. Alors, vous pouvez installer yarn en exécutant npm install-global yarn et vous devriez alors être capable de lancer yarn install. Cela peut prendre quelques minutes pour s'exécuter.
Après avoir installé les dépendances, il suffit de lancer une commande de plus, yarn build, et nous pouvons finalement démarrer Flowise en exécutant yarn start, ce qui lancera le serveur local, que nous pourrons ouvrir depuis localhost 3000, et si j'ouvre localhost 3000, je suis capable d'accéder à Flowise. Maintenant, laissez-moi vous montrer le moyen le plus simple d'exécuter toutes ces étapes précédentes en une seule fois. Allez à ce dépôt, créé spécifiquement pour cette série, et sous-branche, sélectionnez exécutable. Ensuite, allez à Code, et cliquez sur Download, zip. Vous pouvez maintenant extraire le contenu de ce fichier, zip, n'importe où sur votre machine, et vous aurez deux fichiers dedans. Un fichier run.bat, et un fichier run.shell. Si vous utilisez Windows, vous pouvez double-cliquer sur run.bat, et pour Linux et Mac, vous pouvez cliquer sur run.shell. Vous pourriez voir une pop-up comme celle-ci, cliquez simplement sur plus d'infos, puis sur exécuter quand même. La première fois que vous exécutez cela prendra quelques minutes pour s'achever, car cela installe toutes les dépendances pour la première fois, mais si vous voulez à nouveau utiliser Flowise, double-cliquez simplement sur ce fichier, et le démarrage sera bien plus rapide. Si vous voulez vous assurer d'avoir la dernière version de Flowise installée, tout ce que vous avez à faire est de supprimer le dossier Flowise, puis d'exécuter Run à nouveau. Cela ne supprimera aucun de vos flux existants et téléchargera simplement les derniers fichiers de projet et dépendances. Le script ouvrira automatiquement Flowise dans le navigateur et maintenant nous pouvons commencer à utiliser l'interface. Avant de créer notre première application Flowise, examinons l'interface utilisateur. Ceci est le tableau de bord des Chatflow où vous pouvez voir tous vos flux Flowise existants. Vous pouvez rechercher dans vos flux existants et vous pouvez changer votre vue de cette vue en grille à une vue en liste ici. Nous pouvons créer un nouveau Chatflow en cliquant sur Add New. Ce qui affichera ce canevas où nous pouvons sélectionner parmi tous les nodes disponibles et nous pouvons voir les paramètres à propos de ce projet et nous pouvons cliquer sur cette bulle de discussion pour interagir avec notre flux, mais nous y reviendrons dans une seconde. Retournons à notre tableau de bord et examinons quelques autres options dans ce menu. Dans Marketplace, nous pouvons voir une liste de modèles précréés que nous pouvons copier pour commencer. Sous Tools, nous pouvons voir une liste d'outils précréés que nous pouvons brancher sur nos applications. La Marketplace est un moyen fantastique d'apprendre Flowise, et si nous voulons utiliser l'un de ces modèles, tout ce que nous avons à faire est de cliquer sur le modèle, puis de cliquer sur Bus Template. Nous pouvons maintenant simplement sauvegarder ce modèle, lui donner un nom, démo, et sauvegarder. Si nous retournons maintenant à notre tableau de bord, nous pouvons voir ce flow de démonstration dans notre liste de Chatflow. Nous pouvons supprimer ce Chatflow en cliquant dessus, puis dans les paramètres nous pouvons cliquer sur Delete Chatflow, puis supprimer. Examinons le menu Tools. Nous aborderons cela en détail au cours de la série, mais nous sommes capables d'attribuer des outils personnalisés à nos applications IA, et ces outils pourraient être tout et n'importe quoi, comme un outil pour récupérer la météo actuelle ou les prix actuels des actions. Nous examinerons la création de ces outils dans la série. Nous pouvons utiliser Flowise pour créer, gérer et intégrer des assistants OpenAI, et cela aussi, nous l'examinerons en détail dans la série. Examinons le menu identifiant. C'est ici que nous pouvons gérer tous les identifiants pour notre projet, et comme vous le verrez dans la série, nous utiliserons plusieurs identifiants, comme les clés API OpenAI, et peut-être des connexions à d'autres tiers également. Nous pouvons ajouter des identifiants en cliquant sur Add Credential, nous pouvons alors sélectionner le fournisseur auquel nous souhaitons nous connecter, et cela stockera l'identifiant ici, que nous pourrons réutiliser dans tous nos flux. Nous pouvons aussi utiliser des variables pour définir des variables d'environnement et des secrets aussi. Enfin, nous pouvons créer des clés API, et cela nous permettra d'appeler nos applications Flowise en utilisant des points de terminaison API. Nous examinerons cela aussi pendant cette série de cours. Nous sommes maintenant prêts à créer notre toute première application IA en utilisant Flowise.